aku punya teman tapi bukan dia. Namanya Andri Jatnika. Iya. Andri Jatnika. Itu tuh kalau tidur selalu ngorok dan ngoroknya keras sekali. Ya kan? Nah, faktor ngorok ini itu apakah ada kaitan dengan tonsil, lemak, dan impact buruknya seperti apa, Dok? Oke. Kalau ngorok sendiri itu kan bisa terjadi karena ada penyempitan di saluran napas, terutama bagian atas. Jadi bisa dari apa yang terjadi di mulut, apa yang terjadi di hidung, atau apa yang terjadi di leher. Karena kan prinsipnya berbunyi itu udara dari tempat yang longgar melewati tempat yang sempit. Jadi ada turbulensi di situ. Nah itu bisa kalau misalnya orangnya, taruhlah dia obesitas. Oh, ininya lehernya triple neck kalau perlu. Jadi tebel gitu kan, nindih. Itu triple H. Triple tapi neck gitu kan, tebel nindih. Kan berat jadinya itu. Jadi agak tertekan, bunyi dia. Terus bisa jadi pada orang yang tonus ototnya tidak terlalu baik. Jadi kita kan kalau lidah kita itu kan bentuknya begini ya. Betul. Dan ini ototnya itu kan kalau dia tidur, dia akan menahan ini ke atas. Iya. Nah kalau dia tonusnya jelek, melotrok ini. Dia menghalangi. Itu bisa bikin ngorok juga. Amandel besar, amandel cuma di atasnya. Ya otomatis bisa ya, amandelnya gede dia gandul, bisa. Adenoid itu amandel yang di belakang hidung. Itu juga kalau dia besar, dia nutupi saluran napas. Akibatnya kalau tidur nanti jadi hidungnya tersumbat. Iya. Nah otomatis mangap. Kalau kita napas mangap, itu yang terjadi. Oh jago ya. Itu yang asli kalau ini kalau dokter yang jago tuh jelasin masuk cepet ya, cepet banget ya. Nah cara mengatasinya pripun? Nah apa yang jadi lesinya tadi, jadi sumbatannya itu di mana? Itu yang pertama harus dicari. Kalau sumbatannya memang dari hidungnya itu dari sisi depan, jadi turbinnya, atau dari adenoidnya. Itu kita bebaskan dulu. Terus amandelnya seperti apa? Amandel itu tonsil ya, Dok? Tonsil yang di kiri kanan itu, yang besar itu. Itu seperti apa kondisinya? Terus kalau kita lihat rongga mulut itu kan ada yang namanya kalau orang Jawa bilang telak. Yang memanjang itu. Nah, itu panjangnya seberapa? Karena ada orang-orang tertentu yang memang punya telak sangat panjang. Itu otomatis nanti bunyi itu. Kan telaknya dia buat nutup ke belakang. Nah, harusnya kan pas. Ini kuananya nutupnya pas. Nah, kalau turah nanti ada sisa nih, kewer-kewer di sini. Nah, itu bunyi nanti. Itu bunyi. Bisa. Ada orang tuh telaknya sampai nempel lidah. Ada kelainan seperti itu. Sepertinya genetik sih, banyak kan genetik ya. Jadi dia memang manjang. Terus dipotong dong? Dipotong, bisa. Nanti kita dengan operasi teknik tertentu kita bisa ngurangin dia. Nah, ini masuk. Dan efeknya tuh memang seburuk itu ya. Dia tuh kalau efek ngorok itu kalau tiap pagi kelihatan lemas terus. Nah, karena oksigen di otaknya waktu dia tidur itu kadang-kadang nggak tercukupi. Kan napasnya tidak adekuat ya. Padahal tidur itu kan proses penggantian sel yang pasti itu. Nah, jadi kita tuh kan selnya misalnya jatahnya malam ini ganti 100, ya harusnya besok ini 100 sudah ganti sel baru. Nah, dengan dia tidak adekuat tidurnya nanti dia nggak mencapai tidur yang dalam, REM sleep-nya nggak sesuai. Nanti mungkin yang terganti cuma 80. Akhirnya kita punya 20 yang sel yang dipakai buat besok itu rada akhir selnya. Nah, kalau itu terulang kembali, nanti kan kita ngutang terus. Sleep debt jadi ya? Iya, kayak dikejar pinjol jadinya. Iya, makanya. Soalnya si Dori mukanya gitu.